Bueno, hoy vamos a ver lo que es la percusión y auscultación de abdomen. Vamos a empezar por la percusión. Para esto se coloca al paciente en decúbito dorsal y nosotros, el médico, va a estar a la derecha del paciente. El dedo plexímetro va a apoyar sobre la pared abdominal en forma suave y el flexor va a golpear también en forma suave. Esto con referencia a lo que era la percusión del tórax, donde el plexímetro apoyaba fuerte y se percutía fuerte. Lo habitual es que percutamos timpanismo en el abdomen, eso es lo normal, que va a estar dado por el aire o gas que se encuentra en las asas intestinales, y la zona más timpánica va a ser la epigástrica, donde se encuentra la cámara gástrica. Si hay matidez, puede deberse a una organomegalia, un aumento de alguno de los órganos, o puede ser la presencia de un tumor o masa abdominal, o también ascitis, que es la presencia de líquido en la cavidad peritoneal, o la presencia de una vejiga obstructiva donde está llena de aire, que puede llegar inclusive hasta la zona umbilical. Vamos a ver lo que es la percusión del hígado. Esto se hace desde arriba, siguiendo la línea media clavicular, hacia abajo, siguiendo cada espacio intercostal. Vamos a encontrar la submatidez a nivel del quinto espacio intercostal derecho y ya en el sexto espacio la matidez hepática. El borde inferior lo vamos a percutir desde la fosa ilíaca derecha, ascendiendo hasta encontrar la matidez a nivel del reborde costal derecho. Este borde inferior también lo podemos detectar por palpación. La altura hepática va a ser de alrededor de 9 a 11 centímetros. Y esta puede estar aumentada cuando tenemos un hígado congestivo o un hígado graso, donde va a ser el borde liso. Y si no, lo podemos encontrar aumentado cuando hay un tumor hepático primario o metástasis secundaria en el hígado, donde generalmente el borde va a ser irregular. En cuanto a la percusión del vaso, al paciente lo vamos a poner en decúbito lateral intermedio derecho, o sea, no llega a ser el decúbito total lateral, sino que es entre el lateral derecho y el dorsal. Nosotros nos ubicamos a la izquierda del paciente, la pierna izquierda del paciente va a estar flexionada y la derecha va a estar estirada, y el brazo derecho va a estar también estirado al lado del cuerpo, y mientras que el brazo izquierdo va a pasar por encima de la cabeza del paciente. La percusión se hace desde la axila bajando por la línea axilar anterior, media y posterior, y nos vamos a encontrar con la matidez del vaso a nivel de la novena costilla, entre la línea axilar anterior y axilar media. Si seguimos percutiendo, va a desaparecer la matidez a nivel de la undécima costilla, o sea que la matidez del vaso va a estar entre la línea axilar anterior, axilar media, novena costilla, undécima costilla, formando esto un diámetro aproximado de 6 centímetros. Lo otro que podemos percutir, habíamos dicho, es la citis. El paciente lo vamos a poner en decúbito dorsal y vamos a hacer una percusión radiada desde la región epigástrica hacia abajo, siguiendo varios ángulos, y vamos a encontrar una matidez de concavidad superior. Si rotamos al paciente, lo ponemos en el decúbito lateral, vamos a encontrar un desplazamiento de esta matidez porque se desplaza el líquido, y eso certifica la presencia de una ascitis. En los casos de ascitis muy pequeña, se puede poner al paciente en 4 extremidades, boca abajo, y percutir en la zona umbilical, donde una pequeña cantidad de líquido va a quedar en la zona periumbilical y va a dar una matidez periumbilical.
La punción del líquido asítico siempre se realiza para analizarlo. Se hace, si tomamos una línea imaginaria entre el ombligo y la cresta ilíaca antero-superior izquierda y la dividimos en 3/3, la punción la vamos a realizar en la unión del tercio externo con el tercio medio. Y de acá podemos analizar de este líquido varias cosas. Uno es el gradiente albúmina sérica menos la albúmina del líquido acítico, que se denomina gasa. Si esta diferencia entre la albúmina sérica y la albúmina del líquido acítico es mayor o igual a 1,1 gramos por decilitro, hablamos de que ese líquido es un transudado y probablemente sea debido a hipertensión portal y cirrosis. Si ese gradiente es menor, podemos pensar en la presencia de infección, tuberculosis o neoplasias del líquido del peritoneo. También podemos hacer recuento de células para saber si se trata de una infección del líquido, y lo mismo la medición de glucosa, que en las infecciones va a estar baja en el líquido. Y también vamos una parte de este líquido a enviarlo para cultivo. Para percutir la vejiga lo hacemos igual que con la citis, en forma radiada del epigastrio. Lo único que vamos a encontrar una matidez que la concavidad es superior. Esta va a ser la diferencia con la citis, que tiene la convexidad superior. Bien, ahora pasamos a la auscultación de abdomen. Y acá podemos auscultar algunas cosas. Uno son los ruidos hidroaéreos. Normalmente lo vamos a auscultar en la región umbilical, porque se transmite muy fácilmente de cualquier zona del abdomen. Y estos ruidos hidroaéreos están producidos por el gas y el líquido que se mueve dentro del intestino por el peristaltismo. Es muy variable la intensidad, la frecuencia y el tono de estos ruidos hidroaéreos. Generalmente del intestino delgado son más frecuentes los ruidos hidroaéreos y más agudos, y los del colon son más graves y menos frecuentes. ¿Cuándo pueden estar aumentados estos ruidos hidroaéreos? Bueno, cuando está aumentado el peristaltismo, por ejemplo en caso de diarrea o gastroenteritis, en caso de una subobstrucción intestinal o en caso de la presencia de sangre en la materia fecal, que aumenta el peristaltismo. Muchas veces es con dolor de tipo cólico, más común en las subobstrucciones. Y también los ruidos pueden estar disminuidos o desaparecidos cuando hay una obstrucción total del intestino o cuando hay lo que se denomina un hilio paralítico, donde desaparece el peristaltismo directamente, como puede ser en una peritonitis generalizada o posterior a una cirugía donde se produce una parálisis intestinal momentánea, o por una disminución del potasio sérico, también puede provocar una parálisis intestinal. Lo segundo que podemos ajustar en el abdomen son ruidos vasculares, que pueden estar dados por un vaso o una arteria que esté dilatada, o que esté estenosada, o que sea tortuosa. Vamos a auscultar un soplo sistólico. Si está producido en la aorta, generalmente en el epigastrio, donde lo vamos a encontrar con mayor intensidad. Si es en la arteria hepática, lo vamos a auscultar en el hipocondrio derecho, en la arteria esplénica, en el hipocondrio izquierdo. Si es un soplo de la arteria renal, va a ser unilateral y lo podemos ocultar en el flanco o en la región lumbar, ya sea derecha o izquierda. Y si está producida en una ilíaca, lo vamos a poder escuchar en el hipogastrio. Hasta acá entonces es lo que podemos decir de la percusión y auscultación de abdomen.